Naaiv baac taux naaiv hoqc tauv mv deix qiex zungv daaih gaux haic aqv. Jaa mbuo deix yaac naaic daaih faaux ziouc aqv. Mbuo yangh ndiev nor laangz baac daaih. Mv baac mv zeiz ndiev diuh jauv haac. Mbuo nor faaux daaih. Mv deix maaih yietc nzung mbiauh yaangh nzengc loh naaiv. Mbiauh yaangh nzengc mv baac ninh mbuo mv gaengh daaih japv. Yie mbuo zuqc faaux ndau mi'aqv. Aengx jiex huaav, huaav norm ziqc, ziqc mbaiv wuov faaux wuov oc. Faaux wuov mienh mbienv huaav zorng liuz, faaux wuov jiex horngz. Naaiv nyungc biangh naaiv ninh mbuo gorngv zoux nqorngv mun ndie nor. Naaiv Janx-Faalaangx loz-hnoi ninh mbuo mv maaih pharmacie wuov, ninh mbuo longc nyungc ndie zoux nqorngv mun ndie. Ninh mbuo gaeqv mv deix biangh daaih buov wuom-mbeix daaih congx daaih hopv. Dongh wuov ndau mbuo gorngv nqorngv mun, mbuo njormh mv gaux nqorngv mun daaih mun jienv jangx ngunh zomv nor wuov, mbuo zuqc hlioux m'zing hnangv, zeiz mbuo mv haih niouv mv duqv jaang nor wuov, dongh nyungc ndie ninh mbuo gorngv zoux, nyungc biangh ninh mbuo gorngv zoux nqorngv mun ndie henv nyei nor oc. Hitv deix nzuonx maengx yie mbuo taux naaiv daaih maanc gaeqv. Maaih longx nyei oc. Hengx gau mingh ziex diuh jauv mv baac mv buatc mv diuh jauv nor maaih nyei. Ninh ziangh daaih ziex naaic. Naaiv ninh beu jienv yaac mv gaengh nangc nqoi. Gaengh nangc nqoi, aeqv, ninh yietv nqoi daaih youc benx nyungc normh mi'aqv naaiv. Mv baac kuaaiv daaih normh lorqc. Naaiv ninh nyei. Kuaaiv naaic ninh daaih normh aqv. Naaiv ninh yiem naaiv, naaiv normh naaiv cuotv daaih. Naaiv benx hnangv nor mi'aqv. Ninh kuaaiv ndopv naaic hnangv ndau naaiv zinh dorngx nor. Naaiv. Yie hei hei nyei mv baac suiv daaih yietc mbiec yietc mbiec mingh mi'aqv. Mangc jienv jiex faaux aqv. Mangc jienv jiex mbaengx faaux loh. Mangc gaax jiex mbaengx jai kuh mangc gorngv. Duqv ninh mbuo mingh faaux haaix kang yaac mv hiuv aqv. Faaux hlang haic loh yie mbuo. Yie mbuo taux naaiv hitv norm kuonx. Norm dorngx naaiv hlang nyei, naaiv hitv kuonx. Yaauc gau, laangh gau. Gaux ngaanc zorng. Mbuo ga'laaic sux nziex faaux taux naaiv, naaiv sux nziex faaux taux naaiv. Naaiv sux nziex yiem naaiv naaiv. Sux nziex faaux 1700 mét mi'aqv oc. Faaux taux yietc norm mbong liuz ga'laaic duqv ziangx aqv nor. Mv baac gaengh nziangx oc. Gaax ninh mbuo aengx njiec norm horngz daaih aengx mangc jienv wuov jiex faaux. Ga'laaic taux mv bung taux aqv, yie mbuo mingh nyei dorngx nor mv baac mv gaengh nangc taux nor. Gaengh taux, oix zuqc aengx mingh wuov jiex wuov bung. Mingh taux, oix zuqc mingh taux wuov jiex norm caa naaic. Taux norm caa naaic caux aengx mbienv deix wuov maengx mv baac lorqc se daaih. Taux mv baac ndau naaiv oix zuqc maaih camv norm mbong-dorn nyorng nyei oc. Jaax yie mbuo yiem ndau maengx naaiv faaux daaih, ndau ga'ndiev naaiv, janx yaac luiv luiv duiv nyei daaih. Mbuo mv baac daaih taux ndau loh, ninh mbuo sieqv dorn mbuo, ninh mbuo mingh taux ndau aqv. Mv nangc lauh gan jienv diuh gungx gangx jauv jiex wuov. Wuov jiex mbuo buatc janx njiec wuov. Yie mbuo oix zuqc mingh jiex norm horngz naaic. Ninh mbuo mingh taux wuov mi'aqv. Naaiv faaux duqv hlang gau, mouc njiec daaih ndau om jienv loh. Nzunc hnoi maaih deix faaux maaih deix njiec, janx yaac camv gau. Mbuo ganh mangc jienv naaiv. Faaux duqv hlang haic oc. Naaiv ih zanc norm ziangh hoc aqv, 1800 lengh mét mi'aqv. Jaax yie mbuo ndau jiex daaih, Faaux daaih wuov ndie-maengx horngz wuov. Naaiv, jangx mbuo buatc guanh janx wuov yietc zungv ndie-maengx, ninh mbuo ndie-maengx hiuv kuonx. Naaiv yie mbuo faaux hlaang haic loh, mienh muoz. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo mangc gaax naaiv maaih ba'ziex metv naaiv. 1837 metv. Naaiv, taux naaiv aengx faaux Janx-Maengx Zorng. Kuonx daic oc. Aengx faaux taux Janx-Maengx Zorng naaic, mbie lungh maengx, mbie maengx buatc haaix nyungc bei. Naaiv hnangv, mienh muoz mbuo zuov jienv mangc. Mv lauh aqv, mbie zorngx aqv. Ninh mbuo nyorx. Lauh deix mbie zorngx aqv. Ndau maaih deix la'bieiv nor, ninh mbuo zuqc nyorx aqv. Mienh muoz, yie yietv mbie zorngx daaih, mv bung aengx maaih norm naaiv. Naaiv aengx zuqc faaux taux wuov jiex mbie lungh maengx mingh lorqc. O, gengh se jiex liuz norm zorngx aengx maaih norm. Yov, naaic faaux ndongc naaic juiz. Yov, nyorng, nyorng, nyorng. Buatc lungh maengx bung aqv. Aqv, mbie mbong ih zanc aqv. Taux njang aqv. Taux njang. Naaiv daaih taux norm njang naaiv, dorh jienv su nziex daaih taux norm njang aqv. Maaih mbuo naaiv naaiv, maaih naaiv 1900 metv norm njang naaiv. Taux ndau maengx, ndau wuov njang wuov, mv baac mv dingh wuov, yie mbuo aengx faaux jienv maengx mingh mv nangc ndongc haaix go lorqc. Aeqv, taux norm janx nyei liuh. Naaiv luo maah, jienv maengx horngz faaux aqv. Naaiv jauv mv gaengh nangc nzengc oc, yie mbuo nyei jauv. Mbuo mangc gaax mv zeiz kuonx yie mbuo ganh faaux oc. Su nziex henv gauh oc. Faaux taux naaiv daaih naaiv. Mbuo mangc gaax wuov jiex. Henv daic oc. Mbuo taux ndau caux buangh zuqc janx, juangc laangz nyei janx. Eh oui. Ninh mbuo fai, ninh mbuo m'daaih nongh ga'mbanh. 2300 metv kungx haaix diqv diqv naaiv yie mbuo taux naaiv. Ga'mbanh. Norm naaiv ninh mbuo janx liuh. Deix youz ndau nyanc hnaangx. Wow, c'est beau. Naaiv, taux naaiv ndie liuh nor, naaiv ninh mbuo ndie liuh nor. Corc maaih, corc maaih ga'naaiv yaauc nyei naaiv. Ninh mbuo nyei gu'nguaaic mv kangv mv baac bueix nyei. Naaiv mv baac faaux mingh bueix naaiv, naaiv yaac naaiv faaux gu'nguaaic bueix. Daaih gauh daaih taux, daaih taux naaiv, mbuo mangc naaiv, 2300 metv oc, yie naaiv oc naaiv. Naaiv su nziex taux naaiv daaih, henv haic haic aqv, taux norm, taux norm. Naaiv se gorngv yie mbuo guangc jienv ninh nor, ninh yaac m'daaih bueix duqv naaiv nyei. Maaih suangx dimc nyei. Maaih cai ninh aav dangh njiec ndie maengx nduqc zorqv deix mbiauz daaih, zoux faaux daaih zinh nyanc aqv. Ndau mbuo njiec ndie maengx, njiec ndie maengx wuov ndau wuov njang mingh nyanc hnaangx. Jangx yie mbuo faaux taux ga'mbanh mingh, faaux taux janx nyei liuh mi'aqv. Aengx mv nzunc naaiv yie mbuo aengx njiec ndie maengx ndau wuov njang wuov mingh, yie wuov njang hlen, maaih deix yaac oix ziemx zaux lorz haaix nor, yie mbuo njiec wuov nyanc lungh aanx oc. Mv nzunc naaiv mienh muoz mbuo mangc gaax ninh mbuo, mangc jienv ndiev ndoqv njiec wuov, hnangv nor njiec wuov. nyaam jienv ga'sie. Mbuo hieh mbuo njiec loh. Maaih deix faaux, maaih deix njiec, mv baac ga'sie yaauc nyei lorqc. Ndau naaiv muon daic oc. Ndau, yie mbuo daaih diuh jauv naaiv ih hnoi janx camv gau mv fungc aqv. Ga'sie wuov jiex maaih yietc ndui. O, hnangv nor njiec saa ni. Naapv jienv la'bieiv cetv cetv nyei mingh mi'aqv. Naaiv hungh hec gau naaiv. O, njaaux mbing faaux ndiangx mi'aqv nzunc wuov. Siepv gau daic cuotv ndiev ndoqv mi'aqv loh. Nor la'bieiv leiz jienv nyei naaiv. Mv norm la'bieiv naaiv mv baac yietc dauh ga'naaiv oc. Ninh daic mingh liuz ninh nqaai ngaengc mingh naaiv ninh nyei m'nqorngv yiem naaiv fai naaiv jangx-ngunx naaiv njiec naaiv ninh nyei mv ndau mbu'dauh juang, mv ndau ninh nyei zaux nyuotv jienv yiem naaiv njiec naaiv ninh ga'sie ninh zaux njiec naaiv, njiec naaiv ninh gu'kuotv. Nyuotv ninh nyei jorng janx gaatv mi'aqv orqc. Ninh nyei jorng janx gaatv mi'aqv. Ninh mbuo njiec taux njang aqv oc. Ninh mbuo mingh gau, mingh gau, mv oix yie wuov jiex nyanc hnaangx, njiec mv ndiev, aengx njiec mv ndiev naaiv. Ninh mbuo mbatc jauv deix mbiauz ninh mbuo buatc wuov. Mbuo ih hnoi taux naaiv daaih yaauc gau. O, daaih naaiv mv baac duqv njuov zong nyanc nyei. Se taux norm mbong naaiv daaih, gorngv dorngh haaix lorqc naaiv. Yie mbuo mingh taux jiex ga'mbanh liuz, mv oix yie jiex ga'mbanh laanx nor, yie mbuo aengx njiec naaiv njang, njiec naaiv njang daaih nzengc gau. Njiec naaiv njang daaih nzengc daaih mv baac bun deix mbuo yiem naaiv lomc zaangc ga'naaiv nyanc oc. Mbuo mv duqv zoux bun yie mbuo maaih haaix nyungc oc. Bun deix mbuo nyanc liuz, mbuo nyanc ndaangc aqv. Ni, mienh muoz, nduqc dangh hnangv mouc aengx ormx jienv naaiv. Liuz wuov ndau deix taux ndau mv baac mv hiuv duqv hiuv kuonx nanv jienv ga'naaiv nyanc jienv mingh mv baac souv jienv, su nziex yiem naaiv. Naaiv maaih om daaih mbuo mangc mv baac mv zeiz nzueic nyei oc. Dangh duqv njang deix nor, ih zanc ziouc aengx ziouc bun mbuo mangc. Ih zanc njang nzengc mi'aqv. Ih zanc njang nzengc. Naaiv deix yie mbuo mangc jienv wuov ndiev norm kuotv cuotv wuov. Deix maaih deix zoux cuotv taux wuov. Maaih deix hnangv maaih norm zorng. Mangc faaux mv norm zorng yaac nzueic gau mangc gaax. Faaux jiex mingh wuov. Gaax njang gau mv hitv, nzueic mv nzueic aqv. Namx daic. Su nziex jienv maengx, ndiev maengx njiec qaqv corc ninh nyei zaux nqo. Mangc daaih aqv, deix dangh naaiv mbiauz daic. Ninh mbuo njien-youh daaih, daaih taux naaiv duqv jiuv wuom loh. Wuom laangh gau nor gorngv. Norm njang yauz daaih wuov. Ziangh taux bueix jaav mbuo nyei ndau kuotv joux maaih deix mbungv cuotv daaih nor faix. Bueix jienv hluo daaih mv maapv njiec nor daaih mv faix. Ih hnoi yie mbuo faaux mbong nyei dorngx, taux norm njang naaiv, hingh hingh nzuonx nzuonx nduov wuov, jiex zorng ninh gorqv jienv nyei oc. Zorng gorqv jienv norm njang liuz, norm njang yiem naaiv mbu'ndongx. Naaiv maaih mienh njien-youh gorx taux naaiv nyanc lungh aanx, jienv nqoi hei kaeng jienv. Jienv nqoi hei kaeng jienv, zong mbuo nyorqv nyorqv jienv m'zing. Zong mbuo nyorqv nyorqv jienv m'zing, bueix jienv naaiv njang hlen. Norm njang naaiv mv baac hlo deix nyei. Mbuo buatc ndau baeqc mv aax naaiv, aengx zuqc lungh daaih mbuo buatc baeqc laaix duqv diqv dien hnangv nor, mv baac wuov biouz hnamv hmuangx nyei wuov deix wuov, deix mv baac deix yietc zungv njang lorqc. Jangv nyei oc. Taux ngaanc nyei wuov. Ninh aqv, ninh mbuo mangc jienv ndiev ndoqv njiec loh wuov. Ninh mbuo cuotv ndiev ndoqv loh. Naaiv maaih nziaaux nyei, mv baac yie seix daaih mangc gaax gorngv nyei micro ninh ndongc haaix, gan duqv nziaaux ndongc haaix. Mangc jienv ndiev ndoqv njiec wuov, cuotv ndiev wuov. Nziaaux fuv fuv nyei oc. Mv baac mv diuh nor se faaux naaiv jauv aqc deix hnangv, mv faaux gu'nguaaic kitv wuov, hlang gamh nziex nyei jauv mv nangc maaih. Ok nyei oc. Cuotv ndiev mi'aqv. Naaic wuov mbuo ga'laaic daaih mv duqv wuov, taux ndiev baengh mangc wuov. Nzunc hnoi yie mbuo mangc jienv ndiev, ndiev ndoqv opv njiec loh wuov. Njoux ndiev oc. Yietc bien daaih taux naaiv daaih ni, corc jiex ndaangc deix ni. Naaiv ndongc naaic nor, ninh ganh yaac mv haih nyuoqv lunh mingh, maiv doic go haaix hnangv, se ninh ganh oix mingh mbu'ziex yietc norm อาทิตย์ oix mingh mbu'ziex nzunc yaac mingh duqv lorqc. Ninh mbuo njiec ndiev loh. Mbuo mangc gaax wuov jiex wuov janx lui lui duiv duiv nyei njiec loh. Ndau mangc gaax. Naaiv yie mbuo njiec taux ndiev maengx nor, ninh mbuo ziouc zunc jienv yie mbuo njiec aqv. Naaiv wuov jiex nangc maaih nyutc oc, maaih ndau wuov, ndau mbuonx mouc daaih om jienv naaic, ninh mbuo mv nangc kuh yiem. Naaiv yietc zungv njiec loh, naaiv mangc gaax ndau naaiv. Wuov ndau deix zaux gaeqv mbiaangx daaih zipv jienv norm. Duqv nzuonx naaiv haaix gorngv se duqv nzuonx naaiv norm mv baac yaac mv lauh yaac oix zuqc taux biauv. Yie naaiv mbong ndaac naaiv yaauc yaac ziux ga'naaiv oix zuqc nzuonx nyei, haaix kuh jatv nyei nyuoqc. Wuov ndau deix wuov njiec ga'ndiev loh. Yie caux yie naaiv gu'nguaaic corc aengx maaih yietc douc jauv nor lorqc. Za'gengh se yangh ndau la'bieiv-zorng njiec mv baac sux nziex mv baac gengh gengx gau ih hnoi naaiv. Gengx daic oc. Hmuangx mbuo duqv ninh nyanc haaix nyungc ndie mv baac zaang haaix nyungc ndie daaih nyanc liuz mv baac. Aengx ganh zorc nzunc sin liuz haih aqv. Maiv haih njiec. Naaiv juix nyei lorqc. Naaiv se maaih deix miev mbuo hnangv nor mbuo mangc, gorngv ninh juix nyei mv baac mbuo mv nangc gamh nziex oc. Se gorngv mv maaih miev nor se gamh maah. Ninh mbuo faaux mbong mienh taux ndau daaih loh. Kouv gaax daaih loh, njiec daaih ndau daaih loh. Yie mbuo njiec lamh deix taux cie naaiv, njiec taux ndau. Kouv nyei. Kouv diqv dien nyei. Taux lorqc, taux cie lorqc. Naaiv ninh mbuo njiec lamh deix taux cie wuov oc. Cie yiem ndau deix maengx naaiv. Liuz naaiv, mv diuh video se nzengc njiec mbuo naaiv. Se ndau wuov, laengz zingh meih mbuo mienh muoz yietc zungv daaih tengx jienv mangc oc. Ninh mbuo gorngv mv oix nzuonx yaac zuqc nzuonx aqv nor. Aeqv, fim yaac video nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh camv jiex mbuo yietc zungv daaih tengx jienv mangc.